Бізді жаңа челлендж. Бір сутқа ұйықтамаған арман. Енді оған наказание. Зачем так делаешь? Так, ассаламу алейкум, жүгдер, бізде бүгін тағы да наказание кет. Отылып қаған адам, жүгдер, отылып қаған адам арбатты өлемеді. Май дәуш, дәуші. Жүзден еке башамыз, бірінші тіке сулифа. Сулифа, сулифа. Бірінші ме? Ел, давай саған беріш ме? Давай. Өлең айттым деп тұрған жоқ мен, короче. Вообще желание жоқ арбатын. Бля, сенде бар ғой білмеймін. Қалай білдің? Бар ғой сенде. Вот мен түк түсінбеймін, жігіттер бар ғой мен. Бля, 81. Е, болмайды ше. Жақсы ғой, мен де сұрамаймын ғой. Мен сұрамаймын ғой. Болмайды ол 81. Мен сұрамаймын ғой 81. Бля, неге именно? Қас қарандар түсіп. Бля, неге 81? Там Безов арбат тұр. Не үшін 81 түсіп, саған менші? Еба, жүздік па, қой ең арзан, ең конченый қарасай. Тоқта, сен бір бәле істеп отырсың. Жоқ, қарсы тыңдасай, заводы 81-ден 82-ден жоғары түсуді, қара 7%. А тебе ана упала, блин. Из 100% ана 7% упала. Ең қиын пактан, бля, дым жоқ па? Жоқ шеш, деген. Ай, балма. Қалай білдім, 77. Неужели, а? Неужели, Джиктер, а? Справедливость восторжествовала, а? Ладно, Джиктер, мы заказывать срывс. Кеттк. Подписчики, красавчики, джазнар, он да идея, кубрик. Мана, специально. Атн, бельмим точно, кем джазган, нахтан грельс. Сендер, наказание, стеватрмс. Позор, бля. Позор. 83 шыққан ғой менде, короче. 81 шықты. 81, мынада 77. Істемеймін деп отыр. Істемеймін деп отыр. Сенген бұл. Істемеймін деп отыр. Специально отыр, адам аз болу үшін. Давай, поехали. Давай, я. У моей девушки день рождения. У моей девушки. Моей девушке день рождения, моей девушке день рождения. Казино Даймонд тағы да жүктеп. Таза лотерея ғой. Моей девушке день рождения. Ладно, жүктер. Қарсы алыңдар онда. Сіздермен бірге. Казино Даймонд. Бет, менің промокодымен барсыңдаршы, 45 деген бонус керек. Красный, красный. Поставил. Кашин алат? Черный. Жоқ, красный. Черный, шеши, черный. Красный. Черный, пожалуйста, черный, шеши, си. Қара ғой мен. Қара ма? Поближе сделай курик. А, осы. Қара, давай, қара. Қара шық. Жоқ. Неге ұзақ айналып отыр? Қара. Сука! Қандай мен ұтсам болды. Нормально, брат. Брат, қасында тұрам, шынымен. Камера ұстап тұрам, брат. Пиздец, құнда красный заеба. Давай скачки ойнаймыз. Жоқ, келесі видеода ойнаймыз. Давай, енді. Оны келесі видеода скачка ойнаймыз. Жоқ, давай қазір. Жоқ, олай болмайды. Казино Даймонд наказание. Бля, жесткий ол. Жоқ, қалай. Кет қалайш. Ура, ура.
Цель. Бұл, короче, хайп он жет. Жігіттер бәрі мына бар ғой, мына бәрі. Біз екінші канал аштық, тура осы видео астында комментарийге тастап кетемін жігіттер, комментарийге. Сол каналға 5000 подписчик жиналған кезде жігіттер, жаңа жұмыс тоқтап тоқтай бер. Бұл видеоның астына лайк қойыңдар, біз жаңа канал аштық деп, жаңа канал аштық. Тура осы видеоның астында ссылкасын тастап кетеміз. 5000 подписчиктен көп жиналған кезде тура осындай бұдан да қызықтысын сол арнада шығарамыз. Ей, йоп! Кім орыс? Сіздермен бірге болған Арман Құрманов. Келесі видеода хайпон жетті. Короче, жігіттер бізде олай ұйықтап жатыр. Таңғы қазір айтам қанша болған. Mike's on right. Hope you don't mind. I keep my Nikes on right. We could film it all on my iPhone 5.